Былыыр-былыр ойон тахсар күннээх орто туруу дойдуга урааҥхай саха барахсан аҕалаатар аҕата, саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа баай хотун олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр Туйаарыма Куо диэн тоҕус былас суһуохтаах, кэрэ дьүһүннээх, үтүө санаалаах суос-соҕотох кыыстаахтар эбит. Арай биир үтүө күн Туйаарыма Куону абааһы бухатыыра уот уһутаакы суһуоҕуттан сулбу тардан ылан, ат самыытыгар быраҕаат, буоран илдьэ аллараа дойдуга субурас гынан хаалла. Дьэ, ол кэмҥэ сири көрдөрбөт силлиэ тыал түстэ, күлүк көстүбэт, туман оргуйда, дохсун холорук түстэ. Туйаарыма Куону Үрүҥ Уолан бухатыыр быыһыы барда. Күндү дьонноро ытаамаҥ, мин Туйаарыма Куону быһыы бардым. Инньэ диэн баран атын үрдүгэр олоро биэрээт, куугуната турда. Ол гынан баран абааһы бухатыыр албаһыгар түбэһэн аллараа дойдуга өлөн хаалар. Онтон үөһээ дойдуттан Үрүҥ Аар Тойон Дьурулуйар Ньургун Боотуру айыы дьонун араҥаччылыырга, көмүскүүргэ анаан түһэрэр. Туйаарыма Куону аны кини быыһыы барар. Итини күн дьонун көмүскүү кэллим, Туйаама Куону быһаан аҕалыам диэн кэс тылын биэрэн баран атыгар олорон барар. Өр-өтөр буолбатылар, тиийиэхтээх сирдэригэр тиийдилэр. Дьурулуйар Ньургун Боотур ата Дьураа Хара барахсан маннык диэн саҥалаах буолла. Анньаһа, анньаһа, аллараа дойдуга кэллибит, онно сэрэнэн сылдьан, абааһы албаһыгар кииримэ диэт ата кэтэһэ хаалар. Дьурулуйар Ньургун Боотур уонна Уот Уутаакы күөн көрүстүлэр, охсуһан киирэн бардылар. Дьэ, хас да күннээх охсуһуу кытаанаҕа буолла. Икки бухатыыр үс дойдуну аймаатылар, сирин-уотун, отун-маһын үлтү кэстилэр. 30 күн устата охсуһан, кинилэр да сылайдылар, элэйдилэр, уот уһутаакыны өлөрөн кээстэ. Инньэ гынан Туйаарыма Куону быыһаата. Онтон Үрүҥ Уолаҥҥа өлбөт мэҥэ уутун иһэрдэн Туйаарыма Куо бухатыырын быыһаан ылла. Дойдуларыгар төннөн кэлэннэр тоҕус түүннээх күн уруу ыһыаҕа буолбут. Үс саха үөрүүтэ үрдээбитэ эбитэ үһү.